너는 나여다 똑같죠 너처럼 예쁘거나 내치거나 천사 같은 놀라 달콤하게 샀던 발리 메이드 내 옆서 착한 쪽 말고 꺼져 이제 와가시 따로 떨지 마 Like a butt cheek on a stick. Hey everybody, I just want to let you all know, you're beautiful, and you can do whatever you want to do, alright? And you know what? If your boyfriend's telling you that you can't do something, tell him, hey, guess what? This is 2019, and I'm a woman. I've been talking with the cheese, that's the queso. In the wanna lotion, in the spray, oh, stay. Don't shame, so yeah, jump. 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 Jump.
지금 왜 형 그렇게 봐? 아 진짜. 괜찮아요? 이런 일이 나에게도 hey! Yeah. 끌 좀 내리는 게 어때요? 네네 저 키가 커요 그쵸? 맞아요 네. 본인의 뜻이 있으니까요 제가 오늘 MC를 맡은 본인이 아 근데 심상정 씨 좀 스웩이 없네 안녕하세요. 안녕하세요. 종이원원이의 MC를 맡은 MC 한입니다. 박수! 왜냐면 이 댄스 브레이크가 저한테 되게 부담이었어요, 사실. Have you ever heard of Korea? No. Suvi, you're Korean. Oh. 너는 해외야. 너는 해외야. 저기요. 저기요. 너는 해외.